malciismo in ne povas actualigi, char ili appartenas al pasinto. Et guto malgranda, constante frappante, causas cap doloron. Doni venis citien, ne por vidi la parlamento que fate ne videblas, se por vidi tio quio estas sub mi. Tomba, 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 un comitato regas la congreson, sed la congresa da Romen, pro tio ni electas presidentaron, kiu poste zorgu. Kaj la titolo de la libro estas IE pri IO. La titolo de la libro estas Ne existas verdaj steloj. Sendube, mi parolos pri steloj. Kaj pri fiat kiu nomiĝas du klasikaĵoj pri sennaciismo kun la subtitolo donita de Sat. Tio ne estas la vero, tio ne estas dogmo aŭ deviga pensmaniero, estas plaste estis kaj progresistoj kaj reakciuloj kaj inverso. La forma de control de la población y de la clase trabajadora. Unue mi desiras exprimi mian entusiasmon. Ves palom, foto! Picha! Nu, mi estes tute libera estripi tamen. Yes, sed vi estes malmungita tui. Yes, yes. Do. Vivo la libero! Frasi, mi invocas in ignanta, al morra talo, filmo Esperanto. Macho, kiu interpretos miajn fortojn, ĉar bedaŭrinde Esperanto nun estas por mi ankoraŭ. Poem ĝi aspektas kaj venas la kalmo. Venene ruĝis surplaĝe dornohava enorma karto. Sed Esperanto devas esti rimedo por plena socia inkluzivo. Utiligues Esperanto en la propaganda, no utiligues el pinche fama aficio que ya. Bueno, bueno, haced lo que queráis. Bien, lo hicimos. En el NUE, raitis electi, la cremo de la diroi. Quien mi usis la vorton fairomonto a satao vulcano? Mi baixatas de lo mismo. La compatinda, que usigas en prisión, que inet sias, que amtabas. Entre joyas que la Egipta armeo fin fine defendas turismo gai democratión. ¡Vivo la turismo! Li estas de generinto. Bueno, li estas academiano. Saluton, ĉu vi ŝatis la kongreson? Jes, mi tre ŝatis la kongreson, precipe pro la homoj. Kaj ankaŭ pro la uzo de la akuzativoj.